Эҥсиэли хочотуттан тус арҕаа тэнийэн, уонча көс ыраах сытар Салбан сирэ аарыма алаастарынан, үүнүүлээх үтүө от үрэхтэринэн, баай байанайдаах тайҕатынан былыр-былыргаттан биллэр. Салбан нэһилиэгэ бу Нам улууһун биир саамай кырыы нэһилиэктэриттэн биирдэстэрэ. 1930 сыллаахха диэри Салбаҥҥа нэһилиэк суоҕа. Кини икки аҕатын ууһа Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр киирэрэ. 1930 сыл олунньу ый уон күнүттэн ЯЦИИК ыйааҕынан бигэргэтиллэн, 1931 сылтан Салбан нэһилиэгэ тэриллибит уонна советскай былаас бастакы ыйаахтарын, уураахтарын, дьаһалларын олоххо киллэриигэ үлэтин саҕалаабыт. Саҥа сэбиэт биир улахан эппиэттээх үлэтинэн тыа хаһаайыстыбатын артыалларын тэрийии буолбута. Өргөлөөх, үүнэр олох, Үөттээх диэн сири оҥорор табаарыстыбалар холбоһоннор Өргөлөөх диэн колхоз буолбуттара. Кэлин бу колхоз Киров диэн ааттаммыта. Онтон Үөттээх диэн табаарыстыба бэйэтин тулатынааҕы ыалларын эбинэн, улаатан, Кыһыл Үөттээх диэн балачча обургу артыал буолбута. Улам-улам улаатан, кыаҕыран, хаһаайыстыбалара элбээн, балачча обургу Коммунизм диэн колхоз буолбута. Сэрии сылларыгар колхозтар бырабылыанньаларын мунньахтара, нэһилиэк сэбиэтин сессиялара былаан быһыытынан өрүү буолаллара. Онно хаһаайыстыбаннай боппуруостары, агитационнай-маассабай үлэ, фроҥҥа уонна сэрии огдооболорун кэргэттэригэр көмө боппуруостар чаастатык көрүллэллэрэ. Салбан нэһилиэгин колхозтара, колхозтаахтара, рабочайдара, сулууспалаахтара кырыктаах өстөөҕү кыайар иһин охсуһууга тыылга үлэннэн эрэ буолбакка, туох кыалларынан барытынан көмөлөспүттэрэ. Кыайыы күнүн өрөгөйө үүммүтэ. Оччолорго нэһилиэкпитигэр Коммунизм уонна Киров колхозтарга холбоон 94 хаһаайыстыба олороро. Салбан Нам оройуонугар арҕаа куһаҕан суоллаах-иистээх, кураайы сирдээх этэ. Бурдук ыһыытыгар, сүөһү иитиитигэр, оттооһуҥҥа, икки кыра-кыра колхоһунан олорорго, үлэлииргэ, ордук кураан сылларга ыарахан буолан испитэ. Дьэ ол иһин икки колхоз колхозтаахтара сүбэлэһэн баран, 1905 сыллаахха Киров уонна Коммунизм колхозтары биир санаанан холбуурга коммунизм диэн уларытарга быһаарыммыттара. Хамаҕатта нэһилиэгинээҕи Ленин аатынан колхозтан окко мэнэйдэһэн кыра бурдугу ылаллара. Колхозтаахха бурдугунан дохуот суох буоллаҕына, килиэбэ суох олорор кыһалҕа тириирэ. Ол иһин колхозтаахтары мунньан, сүбэлэһии мунньаҕа буолбута. Ол кэмҥэ саҥа Коммунизм колхоз председателинэн Макарощупов Иван Спиридонович анаммыта. Уопсай мунньахпыт холкуостаахтар. Ленин холкуоһу кытта холбоһон биир холкуос буолар туһунан Сөбүлэһэр мунньахпытын аалыбытынан ааҕабыт. Бу мунньахха Кривошапкин Николай, Кыыппа оҕонньор бу курдук этии киллэрбит. Мин этиим эрэ. 1905 сыллаахха ситин Сэбиэскэй Союзтааҕы Коммунистическай партия пленумугар этиллэн турар. Кыра холкуостары холботулааһын ол биһиэхэ наһааччыта суох буолар. Бурдуктаах, туохтаах эргэ холбоһук холкуостарга холбоһуохха сөп. Биһиги оччоҕуна бурдуктаах эргэ тиийэн бары үлэлээх-хамнастаах, килиэптээх буолуо этибит. Онон холбоһуохха наада. Бөдөҥ сиргэ. Дьэ, бүгүҥҥү мунньахпыт кэпсэтиилээх, баарсыылаах буолла. Онон бу мунньах уурааҕын эһиэхэ билиһиннэрэбин көрүҥүллээ. Мунньахпыт уурааҕа түөрт пууннаах. Бастакытынан, суорахтаах культура манна биһиэхэ кыайан үүммэтин онон атын холкуостарга бурдук бурдугунан үүннэриини холбоһорго диэн Биһи холкуоспут да бу тыаҕа кыра, тиэхиньикабыт кыайан таһыммаппыт. Өскөтүн биһи Ленин холкуоһу кытта холбоһон, ити МТС тиэхиньикатын туһаннахпытына оҥорон таһаарыбыт үрдүө этэ. Үсүһүнэн, Ленин холкуос Албан нэһилиэгин кытта быысаһар уопсай иһиллэрдээх, оттоно ходуһалардаах. Кинилэр ходуһалара кыараҕас, бу биһи салбан сирэ элбэх ходуһалардаах. Ону туһаныахтарын наада, итин эһэбэстэн биһи икки өттүттэн табыгастаах, барыстаах буолуо этэ диэн. Төрдүһүнэн, Салбан бөһүөлэгэр сөптөөх уулаах сирбит суох. Онон чугаһынан бу ханчылы үлэх сүнньүнэн бөһүөлэги олохсуйуохха сөп диэн этиилээхпит. Ити курдук ис хоһоонноох көрдөһүү суругун туппутунан обком бастакы сэкирэтээригэр Винокуров Илья Егоровичка 1905 сыл сэтинньи саҥатыгар Иван Спиридонович киирбитэ. Нам райкомун бастакы секретарыгар Петр Михайлович Барашковка Салпан коммунизм холкуоһун Ленин холкуоһугар холбуур туһунан сөптөөх дьаһалы миэстэтигэр быһаарыахтара диэн тиэрдиэҕим. Дьэ, онтон ыла сотору-сотору мунньахтар буолбуттара. 1951 сыл тохсунньу ый 12 күнүгэр уопсай мунньах уурааҕа тахсан Ленин колхозка холбоспуппут. Онтон ыла хамаҕатталары кытары биир Ленин колхоһа буолан кыттыһан үлэлээбиппит. Биллиилээх политическай уонна государственнай деятель Илья Егорович Винокуров кыра-хара төрөөбүт норуотун иннигэр элбэх үтүө дьыалалары оҥорбут Наммыт улууһун, Сахабыт Республикатын биир чулуу киһитэ. Кини хара үлэһиттэн партия уобаластааҕы тэрилтэтин салайааччытыгар, республика правительствотын баһылыгар тиийэ үүммүтэ. Төрөөбүт дойдутун дьоно кини үтүө дьыалатын хаһан да умнуо суох тустаахпыт. Үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ уос номоҕо оҥостон ахта-саныы, кэриэстэнэ туруохтун.